Kini lai, kue lai. Tu, ah, lah dah. Ko pisang tak makan di rumah. Bang, ni pembalut, Bang. Pembalut. Pembalut. Bara, Bang? Tigo. Lamo tu ko, Bang. Apolah, Bang, awak tasasak ya. Eh, capek lah, Bang. Yang ma biak ko? Nyo ado tigo ah. Ado pink, ado itam, oren, ado pakai subuah, pagi, siang, yang ma, Diak? Sumbarang nyo, Bang. Yang ma rancak, eh. Ade, dah tigo. Ah, jadi. Nomor. Bara lah. Oh, Ibu. Sudah. Yo, Bang. Palsu betul juga, nak. Eh, palsu betul, Bang. Bang. Eh, dia, eh. Dia. Bul, Bang. Masa ciek bana, Bang? Eh, bana, Bang. Eh, jatuah ya, Bang. Ambil nanti ya, Bang. Bang. Eh, dia, tu apo ambiak tu? Ado ambiak, Bang. Diak, Diak, tunggu dulu, Diak. Eh, iyo, Bang. Iyo, Diak, Diak. Iyo, Bang. Kok banyak tu, Diak, banyak bana tu, ah. Oh, iyo. Baik, Diak. Kuang, Diak. Mana, Bang? Caliak, Diak, apo, Diak? Mana? Mana, Bang? Diak, sabaliak pinggang, sia maja, Diak? Bang, kau ambiak. Nanu, maja, Bang. Kalua sado, Diak. Tangkek baju, Diak. Balakang. Diak, sakuliliang. Sia maja, Diak? Aduh lah, Bang. Bakok bambiak sanyak ko nah. Ah, lah, Bang. Wanita, Bang. Kalualah sado dulu, Diak. Biak, Bang, apo caro, Bang? Sia nan maja ang tu? Aduh lah, Bang. Turun dulu, semua. Bang. Sia maja ang cilok tu? Amak, Bang. Amak ang, amak ang. Sia namo amak ang? Sanci, Bang. Apo tu? Bang, mancilok. Sia mancilok? Itu namo amak ang. Wah, ang. Namo amak ang main batua dah. Caliak ko mai. Tu nak makan tu liang bayia tu. Tu bako makan. Tu sia ko? Ini, Abang. Ini am kayak main bola je baru. Eh, iyo, Bang, lah keropos, Bang. Eh, hai. Alah mancilok, makan roti dah leh. Abih anu tu. Telepon amak ang kali. Bang. Ndak kantua polisi awak kini. Ndak. Baru dia ndak, eh. Ndak. Ndak, ndak. Nah, itu lah. Bisuak atau beko. Wak bawa ang ka kantua polisi deh. Alah, Bang. Ha. Wak telepon amak ang dulu. Alah, telepon, Bang. Alah, telepon, Bang. Alah, telepon, Bang. Beko untuah ka den ko. Ah, telepon, Bang. Tengok. Bang, telepon, Bang. Bialah kajo le, Bang. Tadi, Bang, iyo, Bang. Cipiriang, Bang. Nah, itu lo. Kini kalua, beko mancilok lo, siko ko kalua lo. Aduh. Nah, itu doh. Dek kantua polisi lah tutuik. Dek amak ang sadang mancuci piriang, dek apak ang ndak ado lai doh. Nan kini ko apak maafan ang. Tapi jan diulang-ulang jo. Iyo, Bang. Lai tadanga tu. Kalau ka mancilok iduik ndak ka salamaik doh. Tadanga tu. Labiah baik awak makan nasi di warung daripado awak mancilok. Tadanga tu. Ingek pasan apak deh. Kini pulang lah. Pagi ang balon-balon ciek. Nah, rajin-rajin baraja deh. Nah. Telepon Pak Babin, Bang. Ndak, ndak telepon doh, nyo lalok. Sia maja nan mancilok tu? Amak, Bang. Amak. Sia namo amak ang? Linci. Apo tu? Sia mancilok. Namo amak ang main batua pulih wang, yo. Wang akang. Tok, tu ya, ya.